liability of the Limited Partner and Management Act in an SLP. Hello and welcome, Bertrand Mario, registered attorney in Luxembourg. March 30, 2021. We mentioned earlier that the limited partner, l'associé commanditaire, may not perform any act of management with respect to third parties in a special limited partnership, SLP, Société en commandite spéciale. It is interesting to note that, as in the case of a common limited partnership, Société en commandite simple, the general partner, l'associé commandité, is in principle jointly and severally liable for the commitments of the SLP. If, however, a limited partner was to perform any act of management despite these prohibitions set out in the foregoing principle, he would be held indefinitely, jointly, and severally liable with the SLP vis-à-vis third parties for all the commitments of the company in which he had participated. Finally, the limited partner will also be held jointly and severally liable with the SLP indefinitely vis-à-vis third parties and creditors for commitments in which he has not participated if he has habitually performed acts of management for the said commitments. We shall see how the concept of management act fits into the framework by addressing in particular what does not constitute a prohibited management act for the limited partner. If this video was interesting, you may subscribe to our channel on YouTube, Bertrand Mario Avocat. You can also support us by kindly putting us a 5-star review on Apple Podcasts in the Law and Impact Podcast. Thank you very much indeed for that. References for today: Article 320-1, paragraph 1. Let's recall this article about the definition of the SLP. 320-1, paragraph 1 of the law of 1915 on commercial companies. La société en commandite spéciale est celle que contracte, pour une durée limitée ou illimitée, un ou plusieurs associés commandités indéfiniment et solidairement responsables des engagements sociaux avec un ou plusieurs associés commanditaires qui n'engagent qu'une mise déterminée constitutive de parts d'intérêt, représentées ou non par des titres conformément aux modalités prévues par le contrat social. Article 320-1, paragraphe 1 de la loi 1915, 320-1, paragraph 1 of the law of 1915 on commercial companies. And for today, 320-4, paragraph 2. 320-4, paragraphe 2. Il ne peut faire aucun acte de gestion à l'égard des tiers. Il ne peut faire aucun acte de gestion à l'égard des tiers. L'associé commanditaire. We speak about the limited partner. 320-4, paragraphe 2. And then 320-4, paragraphe 3 in French, si l'associé commanditaire est indéfiniment et solidairement responsable. L'associé commanditaire est indéfiniment et solidairement tenu à l'égard des tiers de tous les engagements de la société auxquels il aurait participé en contravention à... Non, l'associé commanditaire n'est pas... Faites attention à cela, c'était une erreur. L'associé commanditaire n'est pas du tout indéfiniment et solidairement responsable des engagements sociaux, c'est l'associé commandité. In French, so 320-4, paragraph 3, l'associé commanditaire est indéfiniment et solidairement tenu à l'égard des tiers de tous les engagements de la société auxquels il aurait participé en contravention à la prohibition de l'alinéa précédent. Article 320-4, paragraphe 3. And then finally,
Article 320-4, paragraphe 4. In French, il est également tenu indéfiniment et solidairement responsable à l'égard des tiers, même des engagements auxquels il n'aurait pas participé, s'il a habituellement fait des actes de gestion à l'égard de ceux-ci. Article 320-4, paragraphe 4 de la loi de 1915 sur les sociétés commerciales. The Law of 10 August 1915 on Commercial Companies as amended. You can also refer to our Article 2 specific features of the limited partner. It was the Article 331 and the video 320 March 24, 2021. And you can also refer to qu'est-ce qu'une société en commandite spéciale, Article 200 and 189 for the video, dated July 7, 2020, Bertrand Mario. So today it's liability of the Limited Partner and Management Act, and that's the article which will take the number 332 and 321 for the video, 332 for the podcast and the article, and 321 for the video. Voilà. Liability of the Limited Partner and Management Act in the NSLB. Thank you very much indeed. Bye bye.